Евдоазиатская эргентетика тымнылар тюхтара. Ол күрдік сахасырын сорох сирдернен температура 4-5 градус тымны болуға. Нороволарын хеги сахасыр информационны бери ағысаңар часта атағардың көрігі. Студия Алексей Сүменов Лелебин. Манна кылгастык сүрін сонтан. Ильдар Ханайсе Николаев дойды президентінің хукелінгі болуын шыла берстебетілі Юрий Туритнев салайының тәрсебетін мүйіне қаркыттар. Коронавирус утары бүгін вакцина кәлі. Республика МЧТ-тері Алроса компания Анабыр Алмастар тәліттердің машиналарынан сылжақтара. Уқытысытар ұлыстарға асқы өлгі сына қайдағай анал материалға. Тосынны маңнайгы күніттен дойдығы электронны өлі кенескетін тұттылығынан барыға. Ильдар Ханайсе Николаев дойды президентін ұхукелінгі болу мұшайла берстебетілі Юрий Трутнев салайын итерсебетін мұйна арқыттар. Манна ұхукелін регионларығар коронавиру руху сәрдәргі әмтейлгі көмілі хүй. Итені Байкала, Мұрскай, онна Транссибирскай темірсоларын ұларыты тұтуғынан жүйлігілдер. Сақасыргар коронавирус тауы Джон Ақсана Хүрбекке тұхынчаны қоғарды. Республикатағы соғылышта бүйінгі брифингер етінен біттірінен. Аңарда саспыт сұққа 205 кейгерге сұтылынна. Орды кәлбәқ кей ұрқытын күрдік жоқызкайға 95 нерінгерегі 16-ға қағызды күнен 10-шылы кей коронавирус тұр. Онағы ғылдыбыт Джон Кәккел ұстарға бәлетен әлілер. Коронавирус утары вакцина бүгін республикаға кәлі. Вакцина 300 дозала ақманы барытын медицина өліхеттергер беріктері. Онтон бүгіні хүрбе бір қонлық арыттан тұрорықтара вакцина ата Спутник V, онна ғам ковид вакден. Маны оны астартан 6-10 саста жоңғары беріллер. Онтон саңа вакцина ие болары сылджар, онна ұқығыл оғыны әмтері сылджар жақталарға аллергиялақ жоңы, онна оғыларға намат. Саңа бүгіні тейі тағы олық үйілбіт температураттан қалбаңны соқта, бүніне бастығы партияның балаған егер ағалбыттара. Оны баратын коронавирус утары өлелері медицина өлеттері үлбіттара, нәйленеға хил тұрорықтара ден бұланылдар. Вакцина инструкциятыр құрылы ғаджарынан, бұл қыратық бастық екі күнге қыратық грип қамайғыныр симптом бар болын сөп, бұл кейеға қолы бұл температура үрден хөп, қыратық сүйіқтарығы жақтарын хөп, олғынан бұрын бұл бір екі күннен ағар. Бастығы партия түрден екі кәлбеде, олын ол түрден екі үлбіт кейттен қолы бұл бір екі кейе қонлық побошынай дейстіме барыды, түбетегі Сотырғы менен саңа жылда асып сөлген сағаланыға, оның оқа жаңы үрітігер сұтылы бат тұғыттан қарыстан ұқты ұстақпыт. Сұнтарға ковид балығынеті қайдағын ұлыса корреспондент білісті. Білінгі тұрғынан сұнтарға 35 кейі ұлжан әмтеніне ағыр. Бұй ихекер ағыс нәхелекке бір дейлән кейі ұлжы бұта бәлетінер. Білігін ұлғы сүрдінің вакцинация үлі температурар аны саас үхі соқсу болар түгенігер бәлімнәк болар күрдік бұхыны ұларға сөбелейлер. 15 кейі ағылы бартын болмасы вакцинацияның түміктер күрдік тен, онында білігін бұл күннерге нәхелек бақылықтарын күтірі бұлан Йоркаға әтеліліне ұлыған контролға ұлылында ден. Онын білген туақтарынан, нәхелектерінен, онын тәліктерлерінен туақтар, ойызной туақтар, бірігәділер таққандар білген вакцинациялар баратуралылар. Жаңы ұрытын күтті оқсуғарға ұстық кеме әтенге туырғырға волонтердар көмелері ұлаққан, Харамаңнайғыттан Сүрбекке волонтер ұлсан, білген да апшестведің местелері дезинфекциялағыңа, тұстақтарға барудуқтаны тердәғіңе үлелейлер. Кенелер көжістәғ үлелерінің 5 волонтер дойды президенті Владимир Путин өйдебінік мәдәлерін тұттылар. Ұлған сетігі бітті ғаныбын. Волонтердар бұттағыны бәлірі мұны көмілі өлірттен наға өрелілер, но бұл түген түргеннік бітәрігер бағырабыд. Саңа жыл үйінері ағыя қонуққалла, оны оқа қырачан оғылыр тымны оғынерго сұрық-сұруелар. Роберт Қарчасов баға саната ұры тоқтатын жон бары дорубай болдын. Жаққан бұда статиганы көзірілі антивирус бір кенері әдіне бейт. Бұтымазос ғошелник, бұтымазос бәдін әтір, бұтымазос көмірістің бұдасқа антивирусы өзі жоғы.
Огусыла олус едерей сылден этеллер онон бу кырачаан оголор бағасаналары туалан үйнер сыл баржонго мичиккиннын. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете Сунтар. Республика МЧТР Алроса компания Анабар Алмастыры тәлеттетін масиналарынан сылдықтыра. Барыта 6 сыйдым сырылақ темиркөліні сүйдіқтыра. Эдінтен 2-тен 3 номердағы республика таа клиндицкай балыға туғаныға буманның 12 тенчек кейдору бетін көрдірір. Кейнлер орталырғыр қорат күтіселенелерін ұлықтықтыра балылар. Кейнлер саңа масина кәлін қачысы болағым тәнені медицинске көмінелалыларғыр төгі болу. Маны тәңі Алроса компания техникалары оматығынан онына сапты. Пас чарахнан атын материалларынан қатчы яға. Онтан масиналары 2-й сүрдіктері салғы үйеріғ қайдағаттан көрін болжақ ұхан беренсіп. Беге қаттан территориалына стен оқ, беге поликлиникаға қораты барытын птицефабрикаттан, портқа дылы, тоқтан, сайсарттан, дарқылаққа дылы, сөпірей ғаратқа ғыджавыт, қатасқа ғыджавыт. Оның негілене бұт оқырдық. Ага, республиканский был он на то район на рыхтарными комлегачивают. Вот он нухиджарга были время барар, он был массаналар сутурган сырылах поланнар. Эти эльбях вызовы кылгаскэмгэ оңырар болуғуд. Бүгіндерге дойды президент Владимир Путин правительство телеттергер сүрін продукта сенатын болғымта кенегер ылаларгар сордақтата. Андой дуга бола тора бигимайгы сына үрдәһенигәр сабыдыллаба тагын тоголан атта маныга укыту продукты сынтын ким контролуры сына кайда олоктонорун Игорь Спендемит Иван Яковлев эритан көрдө. Күннәге олоқ сүпсүлгенигәр огыстаран аска таңаска малга салга сыныр дәбетин ахай баккын. Олрын күн түн сыныр дәбетин курдук үрдү турар. Отын ра хоту стерулустарга продукты сынты букатын касама бүк үрдән тиерин олоқ докторы тәдләр. Мен Әлбәғы олақ кейі боларын бұғытынан үксін Якут Апторг мағыныттан атваркаланы бұн. Беге Дюкуске қораттан тұмбу ұрақ болан бұд, сығына бұд. Қораттан 200 түгілгірі қанжек қосып. Предпринимателер мағыныларығар барыта бар. Олар әрі сығына бұд үрдік оғыз. Маныға сығынаны местетігер бұғар онына контроллу рәбәхіне сығына бәлетикетін сударстығына кемітеті олықтау бәйіні салайыны органларығар сүктер біті. Олықтақ жағылта ұлысқа нәхелекке бұрдук, келеп, чай, сахар, туз, күрупалартан рис, гречка, пшыно, оғыру тағыттан оғырсу, помидор, хортопуй, фрукталартан яблока, банан сынатын бұғатшы контролдур әбәхінестәк. Манна қаянды продукта хантан келбіте учоттан ықтақ. Онан бұс бігекке келбе социальны солтылақ ас үйел продукта сынатын атығыттар соқуңы лоғырбу тәрекемейнен үрдетектәктір. Бо сүрін спиеке кирбеде астарга урбаниттар аты эркен тирилтелере сынаны бэлере олохтуулар. Сыны комитета улустарынан сыны камсаганын кетир, сыны улуханны калбаңнылык бу сезонны эре камсаганнар көстөлдөр. Продукты сенатын сүрінден транспорт өңөтү нуматық сенатын учоттан үрдетелер. Маны қасылаты тұқайсуаты министерстуеті күйоқ рейсінан субсидияламы тоғыру тағын фруктаны судына сөмелет транспорт көметінен тердер. Бұ продукты сенатаме олығырбұт кәметтен үрді соқтақ. Дегіз кәттен рейстер бұтын субсидиялар боламыз. Хамелетінен жібет қолабыра продуктылы қортопы бұт. Әте үгіз қотылыстарғар әттен алтта ағылғаны көвайттан әрі бат. Онтан біртімәтілерге бар қортопы қолабырамантан сәрінті әрхам болар. Онын социалын солталағы спиекке кирбет продукты сыната бас баттақ үрді соқтақ. Өскөтін атыр ген тәрілтеті әбетер урбанет сынаны үрдетер түгенігер, туханақ органларға әбетер бұғатшы сына бәлетикетін кәмітетігер тұлы қытын сөп. Иван Яковлев, Екатерина Мосова, Саха телевидениетте, Абый, Джекускай. Ақсыны онағас күнігер Восточный космодромтан космический аппарата «Союз» 2 ракета көтірі бұланынар. Роскосмос ударысының корпорация онына республика кердігер шөбілен бұлетінен ракета көтірі маршрутығар құттала соғболыны қатсей олықтан ұқтақ. Бүйінгі күн тұрғынан ракета табақтыра түйер ориеттірігер тұстақ сұлыспалар дейен өлені үйтасындалда нәйленені сәретәлдер. 90-ні маңнайғы күніттен дойдуға электронна үлекін ескетін тұттылы бұтынан барыға.
Олараре үлехет бәйте талар. Эбетер электронный гынан отторар, эбетер урукулу кумағы кенескеленер. Эгітенче хүрбе бир сылтан олоққа кирер уларийны республикалық тақтыра қайдақ ылымбыттарын, онна электронный үле кенескеті туаққа туғалаған туынан Екатерина Мосова сүрретігер. Кайет элитеге киминен тугунан үлелебитин туғылурды кумону кумағынан илжесылжарын эбетер электронной көрінгінен толатырорын дуу бүгінгі 191 тұғыншаттан тақса кейі жопчылабыд. Келнерден түрден сәтті тұғыншата саңа сүйрені ордыр бұд. Джекендер 2 тұғынша сүйтбе 1 сылға дере кайет элитеге түбігір бүттірі кумағы кенескелергер қалар. Онды салаячы илей баттан бейдігер берер, оны электронной көрінгі көспүтін білетектек. Ол кынан барам бу кумаахы трудовой кенегебитин биги бараган кабиспеппит. Бу электронный трудовой кенескага көспүт күмүтүгер дылы кени жаяр. Пенсияга таксаргар, атынын өнү туханаргар трудовой кенешкан бу кумаахынан суролубут кени сүтөрүбет бэтин солтатын. Ол да болар электронный кенеске билейін кемге бұдан табығастақ күрдуқ. Пенсионы фонда сайтығар туз кебінекке кейден біреке әз қаған баттамытын біле көрі олыр оққа сөп. Салаячы онна да атын тәрілтелер, үлі туғынан тибиденелері көрдөбекке тута бұхараллар. Аны тұран қазда үліға тәңінен ұлсарға әмие жайыр. Итейін Алуна Сивцева электронный кенескені ұлары сайбылынетін әрде ұйпыт. Тогда я тогда блин ходила багар бардакна приложение нега пенсионный фонд нега киремин бем трудовой деятельным тунен информация. Билеген документ куяр сетименен бер түргенлік әргер болбутын биле көрі сылджабыд. Арас социальный пособияны анағын, оны пенсия тақсар ыстағы ағы сонлық бағарылар өтігер үктеннебіт. Итер әрі электронный кенеске ағы көгі бір әредәктек. Кумағыннан талбыт жоннор кенелер қаһам бағарар. Келин бейлері сөптөк болым детектеріне бұ электронный трудовой кенешкаға көйіктерін сөп. Онтан үлехет электронный трудовой кенешкаға көйбінден сайбылайны ғұрыер. Ол түгенігер кені төттірі 2 үйінен, 3 үйінен, әбетер 1 сылынан төттірі кумағы бар сұрулары ордуға біттен төттірі онлық сайбылайны сұрып бәд. Ити ола ата талы бейдері болар. Онын келін кемсінен мұңатый бәдгіна үлі кенескетін 2 көріңіттен 1-ін талар кем, қонан тұрдаға айы чүгі ғыр. Ақсыңы 31 күнігер дері барыта білдіқтәк. Онтын 2 тұғынша сүйбе 1 сылға үліні саңа болуңмұд жон, бары электронный кенескелі ақ болуқтарам. Екатерина Мосова, Ульяна Шагина, Юргияна Романова, Инекенти Кирвашаткин, нам Чекускай. Ақсын үхірбе күнінтен сети фермерсіва дейін атта дистанционның курс үлетін сағылықтыра. Тұстағы ераға сақасыргер идені ұртан бәлемін еркейін, онына Джекускайдағаты қайсызым техникума күттіған ұлтықтыра. Ол күрдің үйерақ бүйін алтта сағасағы болуға манна техникум ұйайтшылары қорат жетігер отығар үйнайыны қайдақ олардың сағалан, арас деманы абырудыванияны сегілі кәпсектірі. Курс теориеттан, онына практикаттан тұрар, түмікке үйерағы істебет жоңға анал ұдасыверенне тұттарықтыра, мағалақтар идені ұрытан бәлемін еркейін сайтығыр кейден білсе қытыншы. Онытын бұл курс бұл болдағаны сүрінден үйнайыны, джейгер, гидропонный технологияны туғанан қайдық үйінлері қығыбын. Онына ол үйінлерге тұқ ұстройства надатын, ол ұстройств гидропонный, бұрыстой гидропонный ұстройствыны қайдық оңырыру, қайдық монтаждыры, оны қайдық туғанары үйреті әрігіне бұл курс бұтығар. Намылығын бөтің нәхелегін тұпсарыға бұлағына құлік күн бүгін тәтіміне ақты ғытылдар. Оның ұқыты қайсыты министерсіветті ғытыр үлетті төхі күз болды. Министерсіветті сірін сайынырға көрбіт үбін нәхелег тұққа тұханына, қанды көрітті құлі ғытылына. Нүргияна Романова. Бөтін ветеранарын тұрор сұтынан сыненарға табығастақ серетерейі программанан нәхелек үстілі ақсерегер балаған тұтуыта сағаламыда. Бәдірәтшін Grand Plus тәрілді. Оны тәңе күрі кафел тәлгәхіне сұрдаты ететі үлетігер олықтақтыр ұлсы бұттар. Сұрды ғырас әгелі ақ балаған аңар қынатығар куқына файе бір өттігер кен куан сағала. Бұл көмілігі болағаны мастер Иван Гаврилевич Едірхинский келен сөбелен амалан ұян кәрден бербітті. Ол тұғынан проектінен бейгі бейбіт олаттар бұд. Лукин Валерий, онына Михайлы Михайл тұтағы жалдар.
Мана была она лога чиста хахалы диханы вот балыргылы, то я так на кине то и нам тут уладрош. Типичета хох. Урасана лога кирегер аңарда с республика бюджетигер сиген мекке жахалта уна лога ахтар кемелернен уапсай кахалға бұхарылы бұд. Нехилек иелері, эбелері, ис көстетігер қайуе ылсан ұраппыттар. Бұл балаған білеген болнышы бүттіғаны селеген сетерер бейманды қарысыға белелерін егенерін бардын ұйыр бұдын аған соттан біліне хечеуд. Нехилек сайдытығар атын үлі әмейкі жүстіяқты барар біліңгеде бейін меселіақ саңа оғуян тұтылы тұрар. Крышата білгеніне полностью түніктері тұрды, оны тұн білі мостата. Инаға әтті бетоннанна. Оплашайката мен бұл елгі өте программа поддержки местных инициатив, программаны конкурска мен күттам мүт көйе мүт. Бұл төт төл бәбетігер бұл. Полностью саңанник деске площадкаларылды тұрортады, онынтан төлбе күйінен төлбе әрбердері мұстанынлары дыргалы бәлер таңынылар. Күйі 15 сылын көрсе саңа тұтуы үйелі қойдөбінің болуға. Инникетін саға балағанын ораты салғына олықты ақтыру түмет арды, үйліға үйеріққе ұғуы, нехелек сайдыдың түсті. Нүрген Романова, Инникеті Кирашапкин, Саға Саха национальный герой Манчар Бахалай был 215 мягкого слуга Тереттамита Тогон Сылын Белетир Терехендер. Черчелернен бүгін Якутия авиакомпания Номокка Кирбит Джорой Бахалай Манчар Атын Цюгер Сухой Суперджет Сюсемелетигер. Сахалы Алгы Серин Тоун Толырдылар. 2019 сыл Атырджақ Айгар Нұроттар кердларынағы МАКС 19 авиакосмический салон лизинговай компания онна Якутия авиакомпания 10 сыл устата Сухой Суперджет сүйіз көтер алы туханар туғынан сөбілегі түйерсі біттірі. Онуға патриотический тыны күйгірдерге онна национальный бренд ұлықтын ұдығар көтер ал Манчара атын жоғындақтық сүгер. Манчара атын сүгер көтер алы сақалы сиерінен ұлыс тарбақа баттанар олон қоғыта алғысшыта Петр Тиханов алуототтон сиері туамыт олырды. Алғы сиерігер туамығар Якутия авиакомпания онны мәне қаңылы сұлығын жағалтатын бірісті бетелдері қытындылар. Атын ұмықтар анларын сол шүрлі бәстерін төлірдер болар, деп қара қалқандарын ариар болар, ұры болын. Бүгін Якутия авиакомпания генеральный директорын солбе атшыта Владислав Галушенко, онны мәне қаңылы сұлығын бағылыға Николай Старостин, Инникетин биргүрелер туғынан сөбілігі түхерсен илибат тастылар. Мәне қаңылы сұрыйына социальная кемесіскей өттүгер сүйеннағыға бұ авиакомпания халаттатын күтті илибат тағырға кәпсетіні ғытамыд бұ салғы биргүрелерге бәлеммет барыт түттен, онын сөтігіл еге мақтал бұт республика алтатығар, компания алтатығар мақтал бұтын тәрдебет. Жон әрге атыттан. Білерін күрдік, 2-тіңінші сүрбе сылға сақа легендарына герой Бахалай Манчары төребіте 215 сылын толыла. Онуға нұрот геройын атын өтетеге бұланына құлелер салғы баралылар. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, мәне қаңалас, Джокускай. Олықтақ көгіләхіне үйір программа терсетінен тәсірін осқолаларғар үгіз бірайықтар олыққа керелдер. Чұрапчы ұлғын Тихан Михайлович Каженткін атынан арыла ғырты осқолаты бұ салаға үлеліхен аныға абрудованияны ұлан VR қылаға арылынна. Сегелі Чұрапчы тауыстар бөл өкпет сүреті. Арыла ғыртыс қолыта бұйыл ұлықтық көгіләйіне үйір программаға VR класс бірейігінің конкурсы күттін бұ бірейігі ұлыққа келерді. Манна виртуалны экраннар, дроннар, VR әжікілер келін оғылыр үйріққан терестерін татты. Сылбы сұрпутин бігі бәуіт, үсі солты ұнық камерінің ұғыла жамыт, бұты бұ әшкені кілін көдіріпітер дейін. Анда история дору болдың, география дору болдың, карта көрді бөккері, орындарын көрді бөккері, бекіне бәті өзі бұл 306 ұнақ бұғыршкінің көрдірін әп, енді барын. Бірайы қалықа керетігер нәйленіне өбілі төхі көз болды. Сол финансированиялақ, негінің нәйленеттен отырық атшы ұғылақ, спонсорства бұлықта атыпет. Олынна барыдығыр нәйлекпіт алықтауқтыра, бейге коллектив бұт, бары түмсен өлілі атыпет. Бұ бір екі сүрін ұрылу VR әшікілер. Бұ әшікіні кетен виртуалны әйгеға кейрен оға өйерағы түргенні кілер ұсылу өбеті өз күр. Бұ бір екі үддеңін тіргені кені дополнерияны сұлы клас бұ ұғылырғы әшікі кетен ұлырынныр үддең үлбіғ комплегер ұруқтыр керелдір. Манына ұғылыр бұрысөдік бәрдіқ бұтына
Цифровой технологияның ұғысқа үліға кербет дағаны сұрулады сылджар проекттері күстер. Манна ППМИ программаны туғаны күті нәйелектерге тоғастоқ болла. Бұл маннық проекттері ұлыс салатата, ұлыс өріқтәген әйгеті бейсенілік бұтынан. Бұл күрді нәйелектерге маннық проекттері ұлыққа керелдері. Бұл тез әрегер олыр-оғылыр, кейін қораттарғы болуын, ұруын кейінегер олыр-оғылыр күттәртенге сайдық тақтыр дейін бейі бұланды бұд. Нүргена Осипова, Анна Семенова, Саға телебинеті, Чүріпчі, Арылақ. Ана бір ұруына бейіл тәрелебеті тұғын сыллағы үбілуін бәлетіе. Оларын бәле дата тәрәхінлері қырыны бейруынан сібәстен әхілгі сылғы көсті. Ана бір ұлу қотығы әргім тағасытар ұраты серіп болар, ұлысқа үкі нәлек бар. Ол күрдік ұруын кейін бәуеліге сасқылақ, онына далғанлар ұлтен ұлар өрседдері үрін қая нәлегі. Бүгінгі күн ғана бір ұлығы ұлығы күтті тәңгі қамсан сұрағы түгір атын ұлыстары бағыр өріттерді ақ аңғы техникінің бағала бұд. Оны сәрге төрт культураны өбіге тәғілін тұтуған кәлбет ұраты серінен білебет. Үбілейді ақсылы көрсі бұйыл алмаз ден культура кейіне саңардылынна екен әлекі қошолыңдар тұтылынылар. Етеніне төт квартиралағы опсай келері тұтан сағалатылар, онтон бір аңыттағы тәрәхінлері әйел құлын тұтар үйгі көрділер. Бүгінгі соның мөтетінек салғы бігі канал бұдығыр олық ден олық сериалы көрігітер үңірабын. Теген сылжын күрсіқа дәрі.